Gua mah bukan tukang bomi, bukan tukang boni, tukang bem bem. Bukan, bukan gua. Pokoknya ada sap beni. Boni. Eh, lu mah nggak tahu, Mat. Saya yang tahu, Gan. Lu tahu, Bang? Ya. Lu tahu kisahnya? Urusan itu udah di kantong saya, Gan, sebenarnya. Cuma saya nggak mau ngomong. Ah. Coba gimana? Mat, lu tahu nggak? Itu yang calon bapak lu namanya Sebeni. Ah, itu benar. Sabeni. Sebeni. Hanya dikit. Lah bagaimana keuntungannya mau banyak kalau orang lain 15 meter belum cukup, Mama cukup setengah meter dibungkus cukup. Cukup, irit. Kagak, Pak Mir. Mamat bilang begitu. Eh, Mamat dicuekin. Dicuekin lu. Dianggap nggak ada, Mamat dianggap patung. Coba pikir. Lu sih nggak mau Pikir. gede-gede lu. Lu gedean dong. Dalam makan banyak, Pak Mir, saya. Jangan kalau perlu kalau pagi tuh kaki lu ditarik sono, kepala tarik sini, suruh mak lu sama nenek lu. Nah, tarik mah. Orang di kampung gua kecil. Begitu kalau pagi ditarik sono, ditarik kemari tak seminggu. Ntar melar tuh, pelan. Panjang. Copot kakinya. Eh, Gan, kalau saya mah omongan si Mamat, rasa saya nggak yakin, Gan. Nah, gini kenapa? Soalnya gini, ya, biarpun emaknya si Mamat memang galak sama dia, tapi penenek lu Mat sama lu sayangnya bener-bener sayang, Mat, sampai digendong, sampai diapain, masa lu dimarahin sama emak lu, nenek lu diem aja. Ya, ngiring nyari enggak. Lu nyelemes ke taksi nih. Ini kalau dengar urusan lelaki nih, nenek sama emak udah cekian, satu cekian. Cekian? Cekian. Oh. Orang janda, sama-sama janda. Emak lu sering main kartu? Bukan. Itu lu kata Bukan, cekian. bukan. Lu kata cekian? Maksudnya samaan, beduk. Oh, Nenek lo Heeh. yang udah tua, Iya. yang umurnya tinggal dikit, yang dandannya kayak Belanda gile. Emang, Gan, kalau boleh saya tahu, emang juragan udah pernah ngeliat ke negeri Belanda ada yang gila kan? Nah, dulu kan banyak Belanda di sini. Nah itu nenek lo kan dulu Belanda. Apaan? Kan Belanda itu udah. Bilangin sampein sama nenek lo, pikirin 2 kali 2 meter bakal kuburannya, enak aja. Sayang sama cucu. Gan, emaknya si Mamat makanya begitu juga sama si Mamat emang benci udah lama saya tahu. Benci sama si Mamat? Soalnya begini kan, si Mamat dulu kagak begitu. Sekarang bayangin lihat si Mamat, sama aja kita ngelihat manusia yang dari Apollo turun. Ini ngomong-ngomong, calon bapak tiri lu siapa namanya? Bon Jovi, Ben Jovi. Bon Jovi penyanyi dong. Malu kalau nemu Bon Jovi sih. Boni begitu. Oh, tukang Boni. Bukan. Tukang apa? Boni. Ya, yang sering lewat mah bukan tukang bomi, bukan tukang boni, tukang bem bem. Bukan, bukan gua. Pokoknya ada sap beni. Boni. Eh, lu mah nggak tahu, Mat. Saya yang tahu, Gan. Lu tahu, Bang? Ya. Lu tahu kisahnya? Urusan itu udah di kantong saya, Gan, sebenarnya. Cuma saya nggak mau ngomong. Ah. Coba gimana? Mat, lu tahu nggak? Itu yang calon bapak lu namanya Sebeni. Ah, itu benar. Sabeni. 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 Wah, Mat, Sabeni. Gua mah kesian sama lu. Sabeni, bininya banyak. Banyak. Yang satu yang muda di Bukit Duri. Bukit Lu Duri. jangan nongkrong begitu lu, Mat. Ah, kurang ajar lu. Lu ke bawah. Nongkrong kayak begitu. Diri, diri. Bininya banyak tuh. Diri. Ah, dari tadi dong, Pak Amir. Iya. Pak Amir beneran sama Pak. Bukan di situ kaki lu di sini. Ah, ah. Lu udah gua kasih hati, gua mau ajak ngomong juga udah bagus lu. Diambulin lu kagak ngerti. Oh, Sabeni, benar Sabeni. Sabeni, bininya 3, Mat. 3. Yang satu di Kampung Duri, yang muda. Bukit Duri. Bukit Duri. Yang kedua orang Bogor. Orang Bogor. Orang Bogor. Nah, ini yang gua ngeri bukan orang Bogor, Mat. Yang mana? Yang gua ngeri yang orang pojokan Kampung Bengek. Orangnya mana serem. Itu bini tua, Mat. Serem. Gua udah berapa kali mergokin, Mat. Yang tua nih. Kalau lagi marah suka gigit kuping. Ya. Mati dulu, Mat. Aduh, Mat. Ini kaki lu. Kaki. Iya, Ini takut, belum, takut, kan? tapi kaki turunin, Ini belum, Bang. ntar gua kemenin. Kotor. Kasihan. Mengkenye. Ya. Rasain kuping lu hilang bakal, Mat. Ya. Sekarang lu sidikin. Siapa sih yang jadi comblangnya siapa? Bang Kuro. Kuro bilang apa? Itu bilang begitu, katanya bilang duda. Bilangnya duda. Duda. Kuro yang bilang. Oh. Lu kayak nggak kenal si Kuro. Kadang-kadang bayam dibilang kaku. Apa juga diobyekin mesti kodok. Kalau perlu palanya diobyekin, tahu nggak? Bisa jadi kan. Dulu dia ngomong, ini kol, nggak tahu bukannya kolnya dibungkus. Apa? Palanya diikat. Gan, barangkali kan, kalau yang namanya si Kuro, saya udah tahu Gan, si Kuro hatinya. Si Kuro mah Gan yang penting dapat duit. Rasanya udah disogok si Kuro nih. Sogok sama Disogok apa? pakai galak. Iya, orang nyengit rambutan. Pakai galak maksud gua disogok sama duit, bego. Itu bego, disuap, bego. Ya disuap, tapi ini mulut lu mamprot. Mana mulut lu bau lu ah. Orang cuma jengkol. Ya pantas. Nih makanya sekarang lu Mat, bukan kata gua ngomongin. Gua mah kesian sama lu. Yang penting sekarang begini, kalau bener-bener nenek lu sama lu udah nggak sayang, emak lu udah nggak sayang, tapi gua harus bersyukur, lu harus bersyukur Mat. Maaf ya kan? Bersyukurnya apa? Begini Mat, kan kalau emak lu punya laki, lu kan ada yang nyariin makan. Lu setuju nggak kalau kira-kira emak lu kawin sama orang sekampung? Setuju nggak lu? Setuju. Setuju itu mah. Lu Enak. Setuju. Ya kaki lu jangan naik lagi. naik lagi, udah takut lagi. Oh jadi lu setuju kalau emak lu kawin sama orang sekampung? Setuju. Bu, Enak. emak lu kawin sama orang sekampung setuju? Maksud dia deket. Dekat. Soalnya minta jajan, kemarin minta jajan. Tuh. Iya, maksud iya kalau begitu mah ini emak lu kawin sama orang sekampung, emak lu atuh lakinya sekampung. Kalau itu mah, Mau lu? kalau itu mah ogah. Emang emak mama tuh ojek. Kali lu mau. Begini. Syukur. Mulai dari sekarang, mesti ada yang protes. Protes. Jangan takut. Apa yang kita tidak setuju di dalam hati kita, kita protes, demonstrasi. Protes. Tulis di sini. Ditulis. Ditulis. Tidak setuju punya bapak tiri Sabeni. Sabeni. Yang satu. Kedua, kalau tidak dipenuhi permintaan Mamat, Mamat mau bunuh diri. Bunuh diri. Ketiga, Mamat mau nyemplung ke empang. Bukan empang. Iya. Empang ke dalam. Dalam. Setuju, setuju. Kalau Mamat nggak mau, Lu Mamat nggak mau, nyemplung. Nyemplung, Mat. Mamat mati. Biarin. Lebih Mamat mau. Oh, Pak Amir mati mau nggak? Bukan. Kalau gue mah nggak ada yang megelin jantung gue. Lo mau nggak mati pelan-pelan? Pelan-pelan, Pelan-pelan, Mat. sakit TBC pelan. Mendingan mati sekaligus. Sekaligus, Mat, mati. Enak. Lagi juga, Mat, kalau lu mati, ras gue mendingan, Mat. Soalnya jadi tanah semakin luas. Orang-orang umpamanya pakai 2 meter persegi, lu mah enggak. Seperempat meter cukup awak lu bungkel. Orang Mamat setengah meter. Bener, Mat, gue mau ngasih tahu aja sama lu. Yang penting lu nya nerima. Tuh. Cengar-cengar, itu kaki lu naik lagi aja belok gitu. Itu belok, bego. Apa lu bang membisik-bisik? Lu nggak gitu? Maka segala mau tawa mengapa? Pak Amir mau nggak? Sama mama saya, Pak Amir. Apa? Mama saya. Ya, Lu suruh gua kawin sama mak lu. Gua sama mak lu sih rade mau. Cuman yang gua kagak setuju di situ ada lu sama nenek lu yang cerewet. Juragan mah di situ kawin sama siapa? Sama maknya. Sama Maya si Mamat. Hah. Lah mendingan kan, cepet kaya. Cepet kayaknya. Kalau kawin sama Maya si Mamat kan, Hmm. juragan pikirin duit recehan sekarang udah enggak, kalau kayak apa enggak tersebar di meja lagi. Kemana? Lah, nggak menjadi bingung. Juragan kawin sama emaknya si Mamat. Nah, Lu girang amat ketawa lu. Tak, duit-duit recehan jadi sekarang semuanya terkumpul. terkumpul. Terkumpul di Lah mana? susah-susah kita ngumpulin duit celengan. Ah. Lah si Mamat Taruh. ini kita tebok, bikinin celengan, masukin duit. Nah. Kepala si Mamat. Nah lebaran, lah ngapain bingung? Kita tebok, Habis kepala si Mamat. lah pecah. Wah. Nah, ini dia Bu Ati yang saya ceritain kemarin. Teng jam 12 tepat pasti dia datang. Ya enggak? Berarti saya nggak ngebohong kan? Berarti janjiannya tepat daripada waktunya. Pas kalau gitu. Saya ingin memperkenalkan saya punya nama. Nama saya Sabeni, juragan sayur dari Pasar Induk. Tidak ada dua kayak, tidak ada duanya deh pokoknya. Iya. Dikitik-kitik mah tangannya mah. Biasa, kalau lelaki mau begitu. Oh. Nama saya Bu Eti, emaknya Mamat. Oh, Mamat. Iya. Anak Nakal gak anaknya?